og það myndi telja okkur eins og Já, það eru lítið sigrann í þessu sko Can you give us a countdown? Thank you. Prófa bæði. Það prófa ekki að krossa lampirnar, hafa þið bara. Já. Ég var spennandi þetta tíma eins og það prófa að gera það ekki. Það gaf okkur ekstra að þér. Sáttur? Ó já, þetta var pinningana urði sko. Já, við fórum hærra þeim. Mikið. Ég myndi nenni aftur af henni bjóða það. Ó, já. Ég ætla að prófa að reyna að lappa innan dálmiðandi, það var bara ríflex að spenna það. Já, já.